Forest Conservation Act 1980 hian abik takin India marchak state panga Manipur, Nagaland, Tripura, Meghalaya le Mizoram ram ngo te hi minhum hal sak thatle ani Sudan ding lai thatak chu ti dang lam alonia kan state chunga central sarkari olsan taka kan ram ngo te chiata munga akwal theina turin Forest Conservation Amendment Bill 2023 hi siam ani bill hi kaini marchak state panga ni kan chuan bill sakei atlinga apoi thaidan turtan hui antar lam ila pakhatna bill hi international boundary atanga boruak mel ya KMZA wan sunga man ani Mizoram sa pumpuin minhuam teu todon anchu panina KMZA bialin awang chin sunga chuan Forest Conservation Act 1980 mangin ramngo kanhum hak keidon tolova Central Sarkarin ramben himnale bantang mamotang adu malay laya munma arang tuak keidodona Sipai nun puite, rail kong le kong puite, industry lian puite dinin, in chim ral na, mandotrang kai tak, anidon ani. The scheduled tribes and other forest dwellers, Recognition of Forest Rights Act 2006 hian, ram ngot lo sana Aizawl tu tribal tehi minhum hal thatle edan po hian minhum zo to don lo ani. Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 Section Pasarina Chuan Ram Le Lungfa Nilo Te Chuan Kan Rama In Mun Lo Ram Le Ram Hausakna An Nei Ve Aphalova State Sarkarin Palna Apek Te Sau Lo Chuan Kan Rama Ram Nei Tu Ni Na An Nei Thiang Ve Lo Edan hi British Sarkarin Min Siam Sak India Independence Nuwa Po Tun Thenga kan somtak zel inner line permit thenga kan pek theina dan hi ani bill hi manani chuan vai hovin kan rama phalna lama salwin industry lian pui te andin thei toang harsanna kan lo siam sak chuan BFR 1873 chop hian min pai sak lawang ti asoi thei lo vai dan dan inner line regulation te pei hi chu no antina are to